Росстандарт йӕхи цӕттӕ кӕны артаджы станцӕты куыст сбӕрӕг кӕнынмӕ. Иртасдзысты хӕдтулгӕты шофыртӕн артаг цас ӕмбӕлы, уыйбӕрц ныккӕнынц ӕви нӕ, уый. Уый тыххӕй Российская газетӕйӕн фехъусын кодта куыстуаты разамонӕг Алексей Абрамов. Куыд загъта, афтӕмӕй фылдӕр се ргом аздахдзысты колонкӕты системӕ ӕмӕ сӕ бастдзинад станцӕйы операторимӕ. Цӕстдарджыты сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕндзысты сусӕгӕлхӕнӕджы хуызы. Сӕ къухы уыдзӕн артаг фаг кӕй нӕ ныккодтой, уый бӕрӕггӕнӕг кусӕнгарз. Уый иртасы артаджы бӕрц ӕмбӕлгӕ бӕрцӕй 1% къаддӕр куы уа, суанг уый дӕр. Уӕвгӕ артаджы станцӕты колонкӕтӕ ӕнӕзакъон уӕлӕмхасӕнтӕй хъуамӕ хизой ГОСТ-ы домӕнтӕ дӕр. Йӕ тыхы уый ис растдӕриддӕр 1989 азӕй фӕстӕмӕ. Фӕлӕ зӕронд кӕй сты, уый аххосӕй сӕ куыст цауд у. Суанг ма сыл уӕлдӕфы температурӕ дӕр ахады. Ӕмӕ афтӕмӕй хатт ӕнӕбары шофыртӕ асайынц. Иннӕ азы фыццаг ӕмбисы сӕ хъуамӕ баивой. Ӕмткӕй райсгӕйӕ та иртӕстытӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы артаджы станцӕты фӕндзӕм хайы куыстмӕ ис аиппытӕ ӕрхӕссӕн. Ахӕмтӕ сты ацы азы бӕрӕггӕнӕнтӕ. Цӕстдарджытӕ сӕ иртӕстытӕ снысан кӕнынц рагацау, артаджы станцӕты хицӕуттӕн сӕм сӕ бон вӕййы сӕхи бацӕттӕ кӕнын. Афтӕ куы нӕ уаид, уӕд бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕрхуызон уаиккой. Уыимӕ шофырты пайдайӕн нӕ. Ӕнӕрадон иртӕстытӕ та Росстандартӕн йӕ бон у ӕрмӕст адӕймаджы комкоммӕ хъасты фӕстӕ ӕмӕ прокуратурӕйы барвӕндӕй аразын.